ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯣꯜꯃꯛꯇꯗ ꯁꯃꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯂꯕ ꯕꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯗ ASI ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯆꯝ 2 ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯊꯥꯗꯔꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ Veterinary Minister Govindas Konthaujamna Central Agricultural University Mapangal Kakharanaba Union Agriculture Minister ki puning chingsingkre. Mapungweba pau pizari. Manipur Police personnel singna marom naina pungkun mari chupna ngak senduna laidiba Imphal gi Mayolam Khwairaman Keitel gi Mayai Chabuk Samu Makhong Manata ngasi numidang waram pung mari ga minute 95 rom chapa matamda Safu kalaba bom ama pokharapada Assistant Sub Inspector ama yauna police ki mioi 3 amadi micham nupi ani sole 2-inch motor cell amada semjinba IED adu Keitel kanaba khaw amagi manungda haplaga Masjid Road changpham gi hek machinda kwamana yonpham amagi manak kachin amada thamlambani miyamna masakhangdaba khaw ama leire bom yauramba yai hana jingnana yengnaringaida city police ki kangbu ama laktuna manakta leiramba miyam tan thoktuna khaw adu police constable amana laukalaga paiduna puthorakpani police ki ASI amana mangonda thamko pairukhinu hairingai tanja police constable aduna khongkap manga taruk muktang thangba horopa matamda ikhang khangaudana bom adu ahoba makhol amadi akanba safu galoina na pokhairapani Imphal West ki reserve line da leiba police constable iroi sembadagi S Dineshwar gi oithangba makhut amasung makhongi saru tepaga loina na sathina sokhe maki mamai amasung makok bom pokhaibagi maisana chaktuna aruba phibamda Rims Hospital da laikanari Mahaki pisum masam ayamba maina chakre atai solaba police personnel ani adudi nambol isok awangna kaidagi ASI Yumnam Sunil Jai Kuntra apokpa selung amadi haibo mokhongdagi constable Muhammad Tasuddin apokpa alini solaba micham nupi ani aduna kwa kaitel thokchom lekaidagi khunrapam hemeshori jahi nifugamanga mapuraiba asok amadi khurai lai puthibadagi kombrai lapam pakpi jahi yankhai mapuraiba dijamani ni makhoi animak phaigalda bom machena panbadagi sokhi adubu khudong thingai oide haina hospital dagi phangba paw amana hairi bom pokhaibagi paw hek tabaga mikup kharagi manungda Imphal West Police ki SP amadi atai makok thongba police officer kaya changsilaktuna phibam adu yengsingki bom pokhai khiba mafam adudagi police ki bom expert singna 2-inch motor cell gi maningda yawba humai ama phangki loinana solaba ASI adugi puriki lengjumda hapa base mafam adudagi phangki Kudakta asopa miyuising Rims Hospital da pukhatuna laikanaki makhoigi manungda police constable Dineshwar gi phibam luri hospital da chief minister Okram Ibobi PhD minister I Hemochandra education minister M Okendro DGP Said Ahmad ADGP LM Khauti amadi police ki makok thongba officer sing laktuna asopa singi phibam yengsingki thaudo adubu akanba mawngda yaningdaba phongdoktuna chief minister na haiki madudi miyam marakta bom pokai handuna misimina asok apan nanghaliba asigi pandam karino asigumba thawong asina karisu kanaba purakloi solaba police personnel aduna achoba misimina thoalamba yaba bom adu miyam tantholaga lokhatuna turelda thadanaba honabada pokhairapada aso apan nangkhiba asi yamna thawna faba thawongni haina chief minister na police personnel sing adubu thagatki thaudo asina Manipur police ki maikaida Jackson Thorang Lokapada asoiba karisu leite Kaithel da lakliba asuk yamlaba miyam asibu amamam tang oina check tawba habisi miyam da awaba piba thawong oigani madumakti tawningde loinana Imphal City da khilliba CCTV camera sing loina sizinaba yahalagani aduga ahenba CCTV camera sing su Imphal City gi maruoiba mafam sing da khillagani haina su phongdoke solaba miyoi singi damak sarkar gi maikedagi pangba yaba mateng panglagani haina chief minister na thajaba piki Di koi prithvi ki entire lairiba mayam sina hujik su loina ba condemn tawri sina yamna pangdaba haiba tare cowardly act ni innocent civilian sing maroina market ta imai ben sing angang sing leiba khoppa marak sida khangge moina masmaina tawraga tawri moi objective si karino moi kanagumbuna koina tawbuni haina claim tawbusi yawi akoi Manipur da handak thoiba mayam se kanagumba organization amatana madugi claim tawbusi leite claim tawbu taragdi madugi maram haiba tare aikoina any organization na koin tawbuni haidana madu akoi gi responsibility ni haiba taragati moi gi maram du pibi gadamne ba
अदु मरम जु पीदे अखोइना तौबनी हाइना रेस्पॉन्सिबिलिटी दो खैगिनी हाइना हाइबिसु हाइदे अदुनदी मणिपुर दा लैरिबा प्रजा इनोसेंट सिंग लेतबा लाइरबा इमा इबेन सिंग नोमगी पोसै खरा योनजा खोचरगा तौरिबा खोलिबा हिंगिबा इमुंग मनुंग फैमिली थाइबा मयाम पुनमक सिंगसे सिदा मोइना पिनिंगिबा मेसेज करिनो Central Agricultural University Mapangal Kankhadananba Veterinary and Animal Husbandry Minister Govindas Konthaujamna Union Agriculture Minister Radha Mohan Singh gi puning chingsingkre New Delhi gi Pusadaleba National Agricultural Science Complex ta pangthokriba Indian Council of Agricultural Research ki Marifutaruk Shuba chahi gi General Mifamda wa ngangladuna Govindas na state asigi veterinary amasung agriculture sector da ahenba mieng changbinaba pukhatke Minister na makha taraduna Animal Husbandry amasung dairying na state asigi khungangi hingnanabagi maruoiba machak ama oibaga loinana state asigi sel thungi fiwam faganaba honabada achogo thodang lauri Manipur government na sector asida center gi matenga loinana fiwam faganaba honari state asigi tangai fadaba meat sangom amadi yerungi awatpa mentionanaba National Mission for Protein Supplement ki makhada state veterinary department na ok macha lisingga chahumga marifu BPL beneficiary chamriga humfuda pinana bahonari National Program for Bovine Breeding gi makhada state na lupa lakh lisingani chamriga humfu henbagi project proposal amat langkhakre adubu project sanctioning committee gi September da pangthokba mifamda lupa lakh lisingani sumna taruk approve tawbaga loinana lupa lakh Chatruka Yankai Thadorakre, Minister Namakha Taraduna, Loktak Pata, Matamga Chunaba Monda, Nga Yognanaba, Awang Nopok State Singi, Border Town Singda, Quarantine Station, Tamduna, Animal Health Monitoring Amasung, Surveillance System, Linkat Pinabasu, Pukatke. J Minister Okram Ibobina Jenims Pu Ahing Nungtil Kaidana Yamna Kana Honaduna Lamdamasigi Amatangaraba Medical College Ama Wayanana Bahonabagi Matung Ina Jenimski Director Professor M. Shyamanasu Chief Minister Gi Apa Matabak to Ontong Nabahonara Liba Asigi Mahi Oina Jenimski Ihan Hanba BHK MBBS ki final examination da Punna Mahiroi Marifutaru Parikya Thabagi Manungda Mahiroi Marifunithoi pass Taure Dimski Oina Punna Mahiroi Marfudra Taret Parikya Thabada Mahiroi Kuntraga Taruk fail Oire final exam asida nupa mahiroi chamaga ahum amasung nupi mahiroi marifu punna rimsamadi Jenimski mahiroi chamaga marifu humdoi parikha thabada nupa mahiroi humbudra mathoi amadi nupi mahiroi humbudra nithoi punna mahiroi chamaga nifuga humdoi pass tawki parikha pass tawgi chang sada humbudra nipan daswik ama marini parikha asida Jenimski mahiroi Neha Agrawal na medicine da chada humbudra nithoi daswik ahum phangduna ma khwaidagi wangna phangki surgery da rimski Sangita Das na chada marifu daswik ahum phangduna khwaidagi magwalki Jenimski Dinendra Chiromna obstetric and gynecology da chada humbudra mapan daswik manga phangki amadi Jenimski Okram Sitalena pediatric da chada marifu phangki apunba parikya asida rimski Sangita Das na merit list da khwaidagi makok oiki Tara suba position fawgi manungda Jenimski mahiroi nipan amadi rimski mahiroi Mga yauri chahi mari makhai leiraga pangthopa final examination asi Manipur University na conduct tawduna pangthopani parikya asida general medicine surgery obstetric and gynecology amadi pediatric subject ta pangthokibani Jenims pu mapung faba medical college ama ohenba yagadra haina handak MCI gi timna January gi tangkun amadi kumathoida Jenims yangsinba lakhiba marak aduda MBBS ki aroiba parikya asi pangthokibani final exam haidokibaga loinana MBBS ki second professional amadi third professional gi part 1 gi parikya gi falsu haidokre third professional gi part 1 gi exam asida Jenims na chauna mai paki panbayai Jenims pu medical college ama ohenba yagadra haina chatkiba January gi tangkun amadi kumathoida Medical Council of India gi miwe ahumna saba team amana yengsilam khrabani team adugi report matung ina chaliba tha asigi manungda chapsaba fall ama khangnagani hairi Jenimski maikaidagidi MCI na soidanamaki recognition pirakani haibagi chapsaba thazaba thamkibani amaromda Rimski infrastructure sing tha ahumgi manungda mensindrabadi MBBS ki recognition katlagani haina MCI na January gi tang kumathoida mari leinabisinda che thakiba lekrabani madugi matung ina Rims authority na Rims ki awara passing mensinbagi thabak hauzik yamna kanna paikhalagdibani Numit mangani chathagadaba Aero India Expo Prime Minister Narendra Modi na Bengaluru da ngasi hodokre Expo sida maming ledaba Boeing amasung France ki dashul yauna
aviation amasung defense ki firm kaya marum na saruk yari Prime Minister Narendra Modi na chahi mangag manungda mapaldagi leiriba defense ki machak singi chada umbudra lebak asina sana na bahonaragani leba asigi defense ki mapot machay sing chada humpu mirei bagtagi pusilak pamaram na lupa billion kaya chading tauri masi chada kundagi kumanga khaktang kaktabada India ki miyoi lak amadagi lak listing kun fawba thabok piba ngamgani haiki Tongan ba organization singa kusamladuna Joint Committee on Inner Land Permit System na Manipur Sarkar da thamkiba wafam adugi ona tainaba tayo na ba paukum laklagadra haibagi chingnaba leire hairi nongmaibungda leba Joint Committee ge office ta pangthopa pawgi mifam amada committee ge convener H Gotong Bikumana committee na Sarkar da langka kiba point manga yawba wafam adugi tayo na bada puthorakpa yabagi thajaba leire recommendation aduda paliba wafam adudi Manipur da changlapa mitop sing identification card oina ration card voter card na chingbana saktak che oiba mahiroi sarkar natraga lanai thabak tawba singdana state sarkar na decide tawgani Manipur gi leiriba lamsing nan Manipuri singda leiba ya handaba state government na home department ki makada tongan ba directive ama thamba habisini ngasi media da yawro liba wafum singi matang da joint committee gi mihut singna chief minister ga unaduna February 13 da pisin kiba point manga yawo wafam adu soidana thabak to onthok pina basu taksilam ki hiramasi ki matang da all political party yauna firep ama lahuna na ba apunba mefam ama phambagi tangai fadaba lai haiki tham le doi da atara kai parpol singo haibasung ase mention tawni haidana akhoi thamjaba si masidadi makhoi yang sai law expert sung sai phamina ba da jawba law expert sung sina madudi rule of law ma hayeng bill si pass over matung da rule of law ma semaga madu happy gani haidana dibana amaka thambile aduna masida kai khatang manadaba si moi visitor haidana maparan sang pasi visitor haiba ada akhoi di non Manipuri haibi gara or daga non indigenous people haibi gara adu ani sumongda henningbagi apamadu akhoi dibana thamjaki ILP ki matanda government na sem kiba political party singi committee ki report government ta lakka khrabani na committee aduda BJP ki saruk ama oidre haina BJP Manipur Pradesh ki wangang loi RK Sibajandra na phongdokre Nitya Pachu thekta leba party office ta pangthopa pawgi mifam amada mana makha taraduna committee aduna ILP gi matangda tha manga chumna mifam kunla pangthokuna government ta chena chaniga Manipur panba report pi khrabani na committee adu dissolve tawre haina BJP na lawi government na thamoi sengna Manipur miyam gi tungi dama khanbi duna chanabaya draft bill ama puthokani habagi thajaba lai haiki Manipur government with all sincerity yam phajaba draft ama chanabaya draft am tawidna bill ama puthokna Manipur miyam gi damta puthokpiu indigenous people mang radra mayam atoba to pomapani mi mayam am sanghalaga koi se outnumber oidna koi mang idra habis lagi kanbiu phajaba bill am tawbiu habisi BJP Manipur Pradesh lagi propose tongningi Amarum da General Secretary Administration Aswini Kumar na sarkar na miyam gi seltum kaya manghan ba si thingna na ba Prime Minister na thabak lokhot pa hokre miyam gi kana na ba Ladiba scheme kuntraga mangagi memorandum ama Minister of Finance na February 12 da thokre electronic transfer system da thabak horagani haiki Minister of Finance na plan finance division number 2 na kaina thoke abo maroina akogi beneficiary oriented scheme khodimak kolam scheme masin ko jale scheme kuntraga manga konjale maroina scholarship kumba all kind of pensions any kind of beneficiary oriented scheme kuding maksigi benefit kuding makse incentive monthly or yearly people kuding makse or one time people kuding makse electronic transfer torgani haibagi Kumathai Suba CPI gi state conference na amung hana Dr. Ngorangthem Narabu state secretary oina khale hari tasgi tangtara humdegi numit humni chupna uyala long thang ta cultural association irubungda chathakiba Kumathai Suba CPI gi state conference aduda mathang term gi thokbugadaba member marifu manga leiba state council ama member kuntarena saba state executive committee amasu semkre loinana inglisini tara manga chahi asibu struggle gi chahi haina lauthoktuna miyam gi dabi sing lepalaitana pukhatuna makhal kayagi khongjang chathadaba warep su lokhi hari conference aduna state asigi chakho thorang rajniti selthum lomi sinni gi problem territorial integrity lalobagi wathok rajniti gi pambaina santainaba puraknaba apspa lauthongnaba sarmila gi punsi kanbana chungba warep singsu lokhi loinana uhe lalong thangta jati gi thakta leba academy ama ohenana basu taksinki hari pawgi marathana temba break amata Nupi de goksin na badagi. Nupi lo kibulate ne. Bajia
सोमने थबक खरा चिनबगिनी नंग कॉलेज चांग नाइन चत्रा matamna nongmadi nangi pabungdo isugi nakta sohoidana purakhigade pabung se hingibra natraga dong thang leima Mamsimo, your stores, your place. Kangla food product na puthokpa garlic mixture asi 3 layer package tasu puthokchare. Hakchang da kana batana thalaba garlic mixture asi 3 layer package ta puthokpa sina. Packet manung da nushi changhande matam sangna cream cream launa thami chabada hawi. Hena hygienic oheli amasung makhal amatagi chemical yahande. Hanagi mahaw amadi magun manghandana hanaga chap manaba changda quality maintain tawduna puthokchabani. Kangla food product na puthokpa asengba garlic mixture tamak chabiu amadi leibiu. Your eyes are golden doors of your body. The right choice. Fully air conditioned. Anok makal kudingda matam ga chunaba fajaraba free gift items, free computer eye testing, quality amadi branded imported anok makal kudingda 10% discount pijari. Computerized eye testing and contact lens clinic. Golden Optical. Uripok Chairap Court Maning Imphal. Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi manang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lift staff syrup sijunabiu adungi awaba punama koknabagi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinaba yaraba lift staff capsule shu phangbigani lift staff syrup amadi lift staff capsule naraga laing babudi narjingai da saksal hobana hena fai Break matungda taramokchari. State Transport Authority Imphal West ki Inspector TS Dinachandra Singh gi lamjing makhada ngasi Imphal gi akoibada truck number thadaba JCB pot hena puba gari amadi maning mendaba tipper yauna gari kaya marum phaduna matungda tawdana ba file chen khre Hiramasi ki matangda TS Dinachandra na drive hasi makhata na asum chathaki gani masida number thadaba truck JCB overload oibana chingba kaya phajin bagaloina na penalty su tawhan gani NGO amasung Imphal Municipality ki gari singsu makum sizinabiu makhoidagi tahowa fata haudi kayana lambi molhali mana makhata na haikibada financial gi chahi oirakpana drive hasi hena kansilagani masida State Transport Authority na tawriba thabak thorom singda miyamna mateng pangbiu haiki ramni natragadi government also ko drive tawsida adum yawrga fire ga penalty piba adum hawrgani amaduna haiba posing ji public ki yanga cooperation pibiu aduga ngasai haiba singji akoina tawjari su public ni adagi mayam su cooperation pibi jagadi haibsi potche munghan changjin bada ngambiai matam khar sang na changani Tamelong District ki manung chana irang turel mathakta rangkut valok thong asi Works Minister Dr. K. Ratan Kumar na sangakre Tharomasida Hill Area Committee ki Chairman ki Khonpong Niyumai Tamelong Kendra ki MLA Jamhelung Pamai Sisaruya ki Mita Humbura Sangba Mita Taret Makai Pak Pathong asi Lupalak Chanipan Humbuga Taret Changna Inglisani Taramathoy dagi saba hokibani thong asina National Highway dagi Tamelong Headquarter chapada lambi tensil hanbana kudung chaba kaya miyam da fangalagani MLA Jamhelung Pamaina Tamelong asi district asidagi swathana leirakhiba asi ateiga thak manana semganaba thabok paikhatpa hori haiki Minister Ratan Kumar na chakwa tharangda apanba pibana mangjagadoriba asi miyamni jiribam tupur rail lambi asi inglisani taratarukta sanganabagi pandam thamliba asida matam chana loisimba ngamnanaba civil society amasung miyamna apanba pidanaba hodasi maduna trabadi Southeast Asia gi gateway ni hariba asi mamingtagi oina lehobu yai phongdoki negative image ma ban tawbugi blockade tawbugi general strike tawbugi kaisu na ta report ma gi he ban tawbu kai dong na tawbu he kai economic blockade tawba masi gi sita sam to sila ka da masi gi negative image ma sakki bo ma tamda masi ko da mayam ni kari hali masi ko gi friendly way da ba what ma way gi dara adu gi alternative ma apoi government of India ne ko ti gi yai madai way da mangja da dor base apoi khudin ma ki mangja na ba masi khudin ma na koi kusam na ka ba government da koi pi ma ya ba koi mating pi raga development to ko matam da gi disturbance makata ma tagi lahin da ba sangi Rural Development and Panchayati Raj Minister Francis Ngachokpa nangasi PMGSY gi makhata Singhat Assembly Constituency gi manung chana leiba Mount Geltamda nauna saba foot chamaga ama sangba Valley Bridge ama sangakre tharomanda local MLA Jinswan Hau Jo
Chief Engineer N. Babuchan, Additional Chief Engineer J. Syam Sundar, S.E. Brojen Amadi, Ate Official Kyasu Saryaki, Tarunga Marirena, Chief Engineer Babuchana, Nasi Sangari Batong Asi, Nium Chumna Sizina Nava Apil Tauki, Minister Francis Na, MLA Karana, Emung the Famlaga Chingi, Ground Reality Kangdana, Pangang Biganu, Patti, Haiki. Life and death ginate, a city life and death guinea. Hingan a big in a city, Adudi Chanan a biggie, a sin a hingan a biggie. Adna Sigi Bridge say, a quay Chimney so high, Buldu Lotoyade, Buldu Loto, a Kohanaro, no Sire. Samuna Puya, Pordu, Huibu Pu, having the Yani, Adna Yaroeva, Aduna Noquina, Asida Labimina, Fajana, Sixina, Sinabu. Travel and Endangered Languages Promotion Board Amade, Yela Durgoroma Ranga Swamai Charity Trust, Mysore Sindhuna Taratarura Shiva International Mothers Day Thorom Tasiki Kumatida Manipur Press of the Pantokadori, Kumalabata Pantopa Pawimi Famamada Observation Asigi, Award Selection Committee Chairman Filson Y. Lungharna Thoromasida, Professor R. Subha Krishna Memorial Journalist Fellowship, Narul Thaudangi Chief Reporter and Nimol the Piragani, Crafts Kida El Bhubon, Mechanical and Transporter W. Michael Nupiki Fibam Pagadhana Batabak Torbisingi Oina H. Loidang Lay with the Piragani Haiki. Linguisi Loina Moktarkarle, Mayam Sipundra Gadi, Transport Kangde, Mechanic Kangde, Women Gi Kangde, Kanakana Suriba, Mayamsi, Pundra Gadi, Linguisi Katang, Akwe Amani Katang, Chautokadosi, Sungamuamoy, Mayamsi Punsal, Linguisi important Kanganba. Language ki suba ganchida mayam ki fullest cooperation si thangna ba hai bagi akoi Manipur Dramatic Union Sindhuna Ya School da leba union asigi holda ngasi artist day gi thorom pangthokre MDU gi president KSS Ibol amadi L Birendra Kumar na thorom apusingona saru ya ki thorom ga mari lenena laikhidraba artist gi mafam da laisu katunu ikai kumna ba utki loinana handak chahi gi khomdram Dhana Chandra Ningsing Manasu theater promoter E Joy Chandra da piduna ikai kumna ba utki thorom ga mari lenena MDU gi vice president Asyamna Laikidraba Sagnaraba artist in a Pamjaram Basing Tabakto on Topada Mating Oinaba Toromasi Pangtopani Fundoki. Theatre Tojera Iba, Manipuri, Miam, Manipuri artist sing, Punamoxina, and sing Adana, Kato, Lunana, Theatre Hingana Horror of the Madu, Moy Kudumado, I go in Bata, I go in Gadavani, in Biu. Manipuri Students Federation as a Tharapa Equi Lyric Nintina Tamsi campaign Gisarogamo Inangasi, KB Awang Lekaida. Awang Lakai gi Sanapata Leba, Yabilan Children Honda, Laring Amasung Sana Konabagi Polam Kaya Mating Pankre, Taromaduda Yabilan ki Secretary Yangoi Piba, MSF ki General Secretary Maibam Dibia Roy Amasung, Social Worker Chongtam Jinglen Sanana Chungba Mui Kaya Nasariaki, Taromaduda Jinglen Sanana Fundoki Bada, Mahiri Sing the Piba, Jaktung Yodavana Yam Naning Bakanga Uiri, Sarkana Mahisang Sagale Haina. Lay Topana Yararoi, Mahiroi, Sang Aduda, Ojaka Lay, Mahiroi Kaya Lay, Mahiroi Sindakari, Kanabapi, Habadu Tigapa Matotare, Haiki. The Kanabokeabu, Hangaptaba, Sinamaram Orga, Charter Kipunsi, Asukimati, the Kata Therapa, Tongan Tonganba, Tahaidaba, Uhaidaba, Prime Cat Telapa, Sinamaram Orga, Charter Kipunsi, Asukimati, Pibam Lure. Peace and Harmony Day Gitarom Ngasi, Dibya Jyoti Ashram, Women and Children Development Center, Changangai Usiakona Sindhuna Ashramasi the Pangtokre, AR Wives Welfare Association Gi President Rosmi Chopra, Changangai Gram Panchayat Ki Pradhan Roma Laima, Amadi Dr. Jaminina Maru Eba Musing on Saruyaki, Tongan Tonga Mamafam the Gilapan to Pising, Mahiri Amadi Ahalaman Kiana Saruyaki Batramadida, Angang Singi Oba Jago Isekia Supangtoki. Rashmi Chopra na Manipuri Nupi Singi Top Topa Tauna Ningjel Asi Baraki Mapam Amatada Udaba Taunani Haina Fundoki Nupi Amo Oibagi Chapsaba Tamjaninga Oibadu Manipur Nupi Sinda Uba Pangi Fundoki Ashramasigi founder Dr. Jaminina Ngasigi Manipur Kunaida Santi Tamna Bonabada Mugnaba Amadi Kulai Yaroi Santi Tambada Maru Oidiba Asi Ekoi Masel Marata Kenaba Laitana Nushinaba Asini Masida Mama Oibisingi Taudang Yamna Chawi Fundoki. We have to do something, and I, as a humble servant, I am just doing. I am very aged. Still, I love people. I want to do something. I don't know how long I will survive, but I will do something, some such thing. Please come to my ashram anytime.
Indian Association of Dermatologists, Venereologists and Leprologists Manipur State Branch na English ni taramari gi lebak asigi oina khwaidagi faba branch oire award asi Karnataka branch ka punna phangminabani Manipur State Branch asina scientific, social amasung cultural gi oiba thabak thorom sing haukiba chahi kaya da pangthokibagi damak mana asi phangbani February 15 da Mangalore da pangthokiba nifugu humdoi suba National IADVL Conference da mana asi State Branch ki President Dr. Karam Lokendra da khusinaraki Council na loba class 12 ki ngasi nini chamanumita Joint Student Coordination Committee ki tongan batim sinna koina chatuna yengsingkre Lelong College da mahiri sinna invigilator gi mamang muktada nataba pambai sizinara bathengna ki invigilator da farana bahara basu fabangam de center asida yamna fongna parks na sinaba thenaraki hairi Waikom Mani Girls College da chalubada center asigi OC na changalakide Pravabati College da su OC gi ayaba yauraba fawba AOC na minitara mu phajindana thamki invigilator singna su joint committee members singda phajadaba wangang ngalaki haide asigumba center sing asida mari lenaba singna akanba miyeng changduna aramba pambai sizinaba thingbiu haide pawgi marathana temba break amamo Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singi damakta Jolip capsule chabiu Lengshin birao Sarma Opticals BT Road Imphal na anoba chahi 2015 changlakpagi special offer pijabaga loinana hodok chare lens khaktumak laigadaba scheme masi pambi basingna isagi mit kachana fiber lens ama lebigadabani aduga adomgi apamba frame ama free de pijagani khudong chabasi lobiu ngasimak lengshin birao Sarma Opticals opposite Johnson School BT Road Imphal Lemon, the smartphone, loaded with the smartest features. Lemon. Break matungda mukana taram ukchari Manipur gi tanglaba sagol mutkidanaba maike kaya dagi akan makholau kaya lairabasu North AOC gi MOBC mamangda garina thonlombadagi makhong tektuna lairaba sagol ama mari leinaba singna lokhatana lairi IMC amasung veterinary department ta pau pirabasu lakte hari Paumi Nore Ningombambu Moreda Leba Mapansuba Assam Rafas ki CEO na Furakpa Thodoka Mari Leinana Editors Guild Manipur na AR ga Mari Leinaba Pau Fong Danaba Lokiba Warepadu Matam Khara Handokpa Haina Lepnakre Editors Guild Manipur gi Mihur Kangbu Amaga Kuntaruk Shuba Sector Assam Rafas ki Commander Brigadier Rajiv Siva ga Wari Sanaraba Matung Commander na Asigumba Thodo asi Amuhana Thoaloi Haina Thazaba Pirakkibaga Loinana Thodo adugi achumba khangdongna bai inquiry ama chathari Paumi singna jatok jasin tawbada yariba makai apanba thondanaba AR personal singda wakhal tahananaba honagani haina phongdorapadagi gilgi firep asi lobani hairi Senapati ki DC Jacinta Lajarasna luchingduna Sada Hills ki examination center singda chatuna yengsingkre mahut sinduna tharamba myoi kumanga fagatuna Saparmaina police station da sinakre DC na examination da asigumba thawong kaya chatharamba asi laibak thibani matungda mahiri singna nataba pambai sizinadana khanganki All Manipur College Teachers Association gi thabak lepagi khongjang asidagi haukre chingama sung tampaki manungda laiba association unit college khudimakta oja singna class longna kidre demand hauzik fawba hanbalaitana khongjang asi chaksingani haiki Oriental College Teachers Association asu All Manipur Teachers Association gi unit ama oina thabak lepagi khongjang asidagi haure hairi hauzik sanabagi pau Ngasigi sanabagi pauda Chahi tara tarung makhagi taramathoy suba state level boys TS Bir Chandra Singha Football Academy tournament ki winner Tapaspa team si tabungkhona oikre
TS Bir Chandra Singh Football Academy na sinduna tabungko makhala kay Tapaspa Complex sa thariba chahitara makhagi ahanba chahitara humdoy makhagi taruk shuba State Level Boys TS Bir Chandra Singh Football Academy Tournament ngasi luisin kre luisin bagi tharomda social activist CS Bijoy Imphal West Jilla Parishad S Ronald Meite amadi social activist LDI mana tharoma pusing oike chatharakiba tournament asigi ngasi aruba match ki sanakibada Tapaspa Team C tabungkhongna TFA Team B tinungai bu goal amasino da maiti bapiduna tournament asigi winner oikibani Tapaspa tabungkho ki mai papagi goal adu NG Bisorji na chakibani tournament asigi man of the match ki mana Tapaspa Team C tabungkho ki L Monis top scorer team asigi Bisorji na goal nipan chanduna takre best goalkeeper su team asigi M Romeo Romario amadi best player na team asigi K Jim na take Fair play gi mana FC TYDA tawul na takre winner oiraba team da trophy ga loina na lupa lising kumanga amadi runners up taraba team da trophy ga loina na lupa lising tara mga PK ngasigi kai kumnazar bana International polo player Yurembam Ningol Kundrapam Ongbi Medhapati Devi Masagi Anaba Madagi Wabagai Tingan Lekai Deleba Masagi Mayumda Tha Sigi Tang Tara Tarukta Lekidre Hari Masagi Chahi Kumathoi Subadagi Mahak Sagol Kangji gi Lamda Khongdaraki Loinana Ingsim Chamapan Barfudra Nitoida International player Ama Oina Sanaki Mahana Lekidaba Asida District Pana Sagol Kangje Association Kairan Awaba Funduroli Association asigi cherolda mahak mayum panduna machasing leiraba pawda N Hazari Governor Cup na chungba state level tournament kayada saruk yakibi player ni mahakna lekidaba asi Manipur nupi ki polo player sing amadi Manipur miyam gi chawna mangjabani hairi Moneywood Sports Club ki Anirak Shubha Foundation de laliba tangkulum de amadi kumari da waifam lekai gi WAC ground da pangtholagani hani hiram asigi matang da ngasi Lafdal Sangar Tokista Paumi Singa unaba ma pangthokre Organizing Committee Chairman Lokendro Takhelambam na haikibada mapokumon thoram asiga mari lenana United is Strength Health is Well haibasida yumfam oiraga Moneywood Invitation Football Match amasu sanagani loinana ISTV Network ke football team gasu exhibition match amasu sanagani numit nini chathagadaba Moneywood Foundation Day asigi media partner na ISTV Network ni aduga online partner na Tanthana oigani Loinana numit nini chupna ISTV Network na miyamda live telecast thaduna uhangani film actor amasung actress kayana akhanaba kumai sing pangthokani haiki mana makata na haiki bida Manipur gi member ama oiriba Eastern Motors ki proprietor Sinam Pritam na international hockey player Kothajit amadi Chingnen Sanada two-wheeler gi gari macha amamamsu kudol tamgani hairi loinana February gi tang kulumdoi amadi kunmari da film industry singna film shooting amata tawiganu haiki Ariba tournament asi handaki ahan basahi yo na team mari khagna saruk yagani team mari asi na koi 23rd asida 23rd February da semi final direct sanalaga athoi ba winner ani duna 24 gi kama sida closing limit asida final match sanaba asmain leje aduga final match adu loriba matungda ekoi gi handaki Manipur Foundation Day asigi media partner oibiriba ISTV na khoi kano live telecast kaptana mu khoi praja myam do hanbigani Ima Panthoibi Football Tournament Committee na sinduna kongba nungthomam lekai KYDO ground da tha sigi tang nipandagi team tara marina saruk yaduna chatharakiba first Ima Panthoibi trophy gi ngasi sanakiba ahanba quarter final match da IP na FCP bu goal ani sinoda HB na SLSC bu goal ama ahumda Smoker FC bu SYDA na goal ama sinoda amadi KYO team A bu PM na goal ama sinoda maitiba pikre Manipur hockey ki miye makhada YCCIC kontha ahlum na sinduna Ibudong margin ground kontha ahlupta timtara ni thune saru yaduna chathariba ahum suba yumnam Rasmani Memorial Invitation Men's Open 7 aside hockey tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta hockey union lari gam lekai na maira basikhombu goal taramathoi ahum da maitiba pikre ani suba match ki sanakibada KHSC team B basikhona CO Singjamai team B bu goal taret mari da maitiba pikre UDO ahingang amadi Bex Kwakatel Tarukshuba S Amuba Singa Memorial 7 aside Open Football Tournament ki quarter final changkre Youth Bright Star Club Sagolban Tera Sapam Lerak amadi Nongmai Tim Lekai na sinuna chathariba Tarukshuba
S Amuba Singa Memorial 7A Side Open Football Tournament King ngasi sanakiba ahanba match ta UDO hengang na Uripok United pu goal mari sino da maitiba pikre UDO hengang gi goal singa do H Bidantana goal ani Y Bikas amadi Bisorjina goal mamam chanke ani suba match ki sanakibida mix kwa katel na KFC Kiamgai bu goal manga amada maitiba pikre mix kwa katel gi goal sing adu Dipak na goal ani chanki atopa goal ohum aduna Bikram Mainu amadi Gorona chanki bani KFC Kiamgai gi amata ngairba goal adu Nauto na chanki hayang ahanba quarter final match ta KIMSGU Ulo amadi Yumbu YDFC sapam lera ka sanagani ani suba quarter final match ta mix kwa katel amadi FCY Yunam Kunowa sanagani Hockey Manipur na sinduna ngasidagi Kumalapa Hockey Stadium da team nipa ng group ani thong na khaidokna chathariba taramanga suba Dr. Kanti Mukherjee Memorial Invitation Hockey Tournament ke ngasi sanakiba ahanba match ta Maira Basikong na YCPA Chandelbu goal taret ahum da maitiba pikre Maira Basikong gi goal singa du TS Tompok na goal ahum chanke N Sunil W Roshan TS Athenba amadi S Hanjoy na goal amamam chanke YCPA Chandel gi goal ahum adu T Johnson na goal ani chanke atopa goal aduna N Santosh Kumar na chanke bani ani suba match ki sanakibida Manipur Police Sports Club na Cosmo Wangkhaibu goal taruk ahum da maitiba pikre Manipur Police Sports Club ki goal singa du P Adeb na goal ani chanke TS Visorjit S Tarun Kumar S Rabi amadi P Jupiter na goal amamam chanke bani Cosmo Wangkhai ki goal ahum aduna K Johnson P Rahul amadi L Sana Jawbana chanke Kerala da pangthokiba kuntra manga suba National Games ta Triathlon masana da saruk yaruba Manipur team gi sanari sing opagi thorom ama All Manipur Triathlon Association na sinduna association asigi president kongbada leiba O Nobogi yum da pangthokre masana asida Manipur gi nupa sanaroi L Mahesh NG Dewanjit E Shunil nupi sanaroi MC Lingthoi ngambi CS Rani amadi TS Sorojirina goal ama silver ama bronze ahum lorokibani Manipur Horse Riding and Polo Association as in the Infagi Polo Ground the team Kumangana Sarugatan Chathariba Contra Subai and Hazari Amadi Dr. N Tombi Straight Polo Tournament King Sisanakiba Ahanba Matsta Texture Polo Club na Thamaban Youth Polo Club Team Bibu Panjal Taramanga Sino the Mighty Pikre Texture Polo Club ki Panjal Singh Adu S Ranjina Panjal Manga TS Tombina Panjal Mari S Ibuhol na Panjal Ahum S Dhaneshwar na Panjal Ani Amadi S Dev na Panjal Amachan K Ani Suba Metsi Sanakibida Mairaba Polo Club na Rup Kumar Polo Timbu Panjal Tara Amada Mighty Pikre Mairaba Polo Club ke Panjal Singh Adu ke Herojin na Panjal Mari TS Nanau na Panjal Ahum CS Premjin na Panjal Ani Amadi ke Romeo na Panjal Amachan ke Rup Kumar Polo Club ke Amatangarba Goal Adu TS Tony na Chankibani Manipur Master Athletic Association is in the Nominini Chethagadava Contramari Subastia level Manipur Master Athletic Meet Ngasidagi Kumalam Park Man Stadium the Hokre Ngasi Ahoba Numiki Pangtokiba Chehi Humbudra Mathaki Nupagi Meter Chamagi Lamjelda Kelen Chongtham Chehi Hufugamanga Mathakida Iron Jet Chehi Hufu Mathaki N Kumar Chehi Yankai Manga Mathakida S Motilal Chehi Yankai Mathakida N Ranjit Chehi Nifumanga Mathakida K Padmeshwar Chehi Nifu Mathakida RK Bobina Ahan Batakre Nupagi Longjumgi Chehi Kuntra Manga Mathakida M Chikhay Nganba Chehi Nifu Mathakida RK Bobi Chehi Yankai Mathakida PH Nabachandra Chehi Humfu Mathakida Y Nabachandra Chehi Humbudra Mathakida N Nabachandra Chehi Marifu Mathakida L Shyamna Ahan Batakre Nupigi Javelin Throgi Chehi Kuntra Manga Mathakida M Anita Chehi Nifu Mathakida TS Thoini Chehi Nifu Manga Mathakida S Lakshmi Chehi Yankai Mathakida W Becha Chehi Hufu Mathakida N Subadani Chehi Hufu Manga Mathaki TS Binodini Chehi Humbudra Mangagi Mathakida P Bilasini Chehi Marifu Mathakida M Rupavati Amadi Chehi Marifu Manga Mathakida TS Harimati na Ahan Batakre Long Jump Women gi Chehi Hufu Mathakida MM Cha Chehi Hufu Manga Mathakida Y Bala Chehi Humbudra Mathakida RK Sanatomina Ahan Batakre Kairen Biko Cricket Association na Sinduna Association asigi ground da team nipa na saruyaduna ngasidagi first level open tennis ball cricket tournament haukre hautopagi thoromda Thawal jilla gi hana adaksha aramba Ataur Rahman Wangbal Gram Panchayat ke Pradhan S Doren amadi Upapradhan N Sohadev Susaruya ke tournament asigi ngasi sanakiba ahanba match ta SGC Thawal na KCA bu maitiba pikre
Model Club Chingamaka A Ahumsuba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki semi-final changkre Manipur Veteran Cricket Association sinduna langthaba Public Cricket Ground da chathariba Ahumsuba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba anisuba quarter final match ta Model Club A na Model Club B Chingamaka bu run Humudra humdoi da mati bapiduna semi-final changkibani Model Club B na toss ngamduna fielding tauke ahanba innings ke batting taukiba Model Club A apibo over kunda wicket ahum turaga run chamaga humfumanga lauke masigi pakumda Model Club B na apibo over kunda wicket nipan turaga subnagi run marfudarat humdoi khak lauduna maiti kibani ngasi sanakiba match aduda Model Club A gi Mazibur Rahman na run marifumanga amadi wicket ama lauduna man of the match ta ke hayeng ahum suba quarter final match ta chem khagem bali amadi Imphal West Veteran Cricket Club ka sanagani ngasi nomugi ba ingasai pau pizari ICAR lamfe patagi fangba pau matung ina ngasi gi khwaidagi saba si degree Celsius kuntaruk ni khwaidagi ingmana degree Celsius taruk dasmik nipani nungsite yawe simali gi chang ayuta chada marfudara nungthildana chada kuntraga mari nong chukide leslak tamaro ba pau kana pizari Imphal City Mayor Maktada Samu Makong Manakta Sapu Kalaba Bom ama Pokhaibada ASI ama Yauna Police ki Mayor Ahum Nupi Mijam ani Sokle Mijam Miam Son Gadabadagi Kananaba Police na Bom Adu Lokhatuna Turel da Thatana Bokonabada Pokhairapadagi Asokpa Nangkiba Police ki Mayor Singh Thauna Phabani Haina Chief Minister Singh Thakre amadi Veterinary Minister Govindas Kontha Ujamna Central Agricultural University Mapangal Kakhanaba Union Agriculture Minister ki Puning Chingsikre Masih ISTV ni pijama pau mata susinjari ngim tabi bisa mengukana kurumjari.